Halo, nama gue Oko Octavianus. Hari ini gue mau kasih tahu kalian part-part yang ada di sepeda gue. Oke, yang pertama gue pakai frame ukuran 20,6 dengan label Interpit DJ Bike dari DJ Bike Bandung. Top-topnya 20,6, belakangnya sekitar 13,5. Korek gue pakai Odyssey R25, tang gue pakai Mutiny Glam, grip Odi long neck, stem gue pakai Fish Bike, sprocket gue pakai King Kong, itu juga sama dari DJ Bike. Crank gua crank pakai Colony 175. Pedal gua pakai pedal Flybike Ruben. Pex gua pakai DJ Bike. Rem gua pakai Eklat, kabel rem juga Eklat. Jok Fit Bike. Wheels belakang gua pakai Hustle 9T LHD dari DJ Bike. Rimsnya gua pakai Eklat. Ban belakang gua pakai KHE Mark Webb. Rims depan Eklat juga. Hub depan gue pakai Profile female. Ban depan gue pakai KHE Mac 2. Oke, itu tadi spare part yang nempel di sepeda gua. Terima kasih buat semua sponsor, Motley Clothing, DJ Bikes, Eastern Wolf, TNT, sama Mangkok Segar. Bye.